10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Thank you.
Hemos de privarnos del alimento de los amantes. Adiós, Hermione. Cumple tu promesa, por favor. En cuanto a ti, Elena, de todo corazón deseo que Demetrio te llegue a amar tanto como vos a él. ¿Cuánto más felices pueden ser unos que otros? En toda Atenas me tiene tan hermosa como Hermia. Pero a mí de qué me sirve si Demetrio no lo ve así y se niega a reconocer lo que todos menos él reconoce. Y cuando él se encuentra fascinado por los ojos de Hermia, me encuentro yo enamorada de sus cualidades. Antes de que todo esto pasara, me juró a mí de rodillas de que era solo mío. Mas cuando este se encontró con los ojos de Hermia, se deshicieron sus juramentos. Estrellas en el arte de actuar. Somos estrellas en el arte de actuar. Y en la boda del duque vamos a presentar. Y en la boda del duque vamos a presentar. La mejor obra que usted ha podido observar. La mejor obra que usted ha podido observar. Si fallamos seguro que nos van a ahorcar. ¡No! Con talento y destreza lo podremos lograr. Con talento y destreza lo podremos lograr. Y a la reina seguro vamos a impresionar. Y a la reina seguro vamos a impresionar. Porque en el escenario todos vamos a brillar. Porque en el escenario todos vamos a brillar. Y a la reina seguro vamos a impresionar. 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 En toda Atena, capaz de interpretar nuestra pequeña obra en la boda del duque y la duquesa. Sí, Pedro, pero ¿qué es lo que vamos a interpretar? Ciertamente. Vamos a interpretar la muy lamentable comedia y la cruel muerte de Píramo y Tisbe. Creo, Pedro, me suena. No, estoy seguro que será la mejor obra que se ha visto en todo Atenas. Claro, ¡papá! Una mejor obra, la mejor artista. Bueno, respóndame ya que lo llamo. ¡Llamo listo! ¡Mis voto! ¡Presente! ¿Voto aquí? Pedro, ¿qué personaje tendré yo en esta obra? Tú serás Píramo. ¡Pira! ¿Qué hace Píramo? ¿Qué es Píramo? Amante que se mata por amor. Amante que se mata por amor. En el más grande heroísmo. En el más grande heroísmo. Me suena mucho ya. Mucha lágrima. Claro. Pero, de casualidad, no tienes el papel de Hércules. Mira que yo te hago el papel de Hércules y después te hago el mejor amante del mundo. Sí. Dale. No, ahora. Francisco Flauto. Presente, Pedro Quincio. Vagabundos nocturnos y se ríe de su confusión. A los que hablan de tu dulce nombre, tú les haces la tarea y tienes buena suerte. ¿Verdad que sí? Has hablado con acierto, mi pequeña hada. Alegre vagabundo de la noche soy y bromeante Oberón. ¡Oh! Y aquí mismo él viene. Y mi maestro también. Thank you.
través de la estrella de la noche y lo hizo que viniera, que venciera a Perigenio, a Aglé, a Arial de Antíope. Todo es pura invención de los celos. Siempre que nos encontramos, vienes a perturbar nuestras fiestas. Por eso, la primavera, el verano, el otoño y el furioso invierno cambian de aspecto y el atónito mundo no sabe cuál estación es cuál. De nosotros proviene todo esto. Tú y yo somos la causa. Saldrás de esta enramada sin que antes haya pagado por el precio de esta traición. Solo déjame seguirte. No tientes demasiado la versión de mi alma, que solo verte disgusto me da. Pero es que a mí me llena de disgusto no poder mirarte. Me iré, te dejaré aquí a merced de todas las fieras en la noche oscura. Y la más feroz fiera tiene un corazón como el tuyo. Anda, vete. No me interesa. No pienso discutir más, me voy. Amada mía, veo que estás cansada de tanto peregrinar por el bosque. Y sinceramente me he perdido. Podemos descansar aquí esta noche, si te parece, y al amanecer, te aseguro que continuaremos con nuestra búsqueda. Bueno, Lisandro, busco un lecho para ti que yo reclinaré mi cabeza en este banco. Ya veo. Ahora tú también te estás burlando de mí. No me basta de que un chico me rechace, sino que viene otro para burlarse de mí. No, no tiene... No, es que es increíble. Me tengo que ir. No, no tiene nada que ver con eso. ¡Quédate! ¡No me sigas!
Y el amor están peleando por estos diálogos. Ay, ay. En cambio, tú eres tan sensato como amor. Si yo tuviera un pelito de sensatez, ya le diría a mis casquitos: arranque, casquito, vámonos de aquí porque esto le está poniendo feo. ¡No! ¡Ay, Dios mío! ¡Ay, qué pasó! ¡No te irás de aquí! No, no me iré, casquitos. Te quedarás. Lo quieras o no. Ay, así por las buenas. Soy un espíritu superior. Un espíritu superior. A otro lugar. Y te convertiré en un espíritu como yo. Ay, sí. Te traeré hadas para que te sirvan. Ay, para mí. Te traeré joyas. Ah, ya. Fondo del mar. Ya estamos hablando mejor. Porque te amo. Ay, me ama. Ay, amo las joyas. Ay, te amo, ya. Te amo, yo también. Ay, eres tan hermoso. Amor mío. Amor tuyo. Tú me inspiras. Yo te inspiro. Acabo de componer una canción para ti. ¿Para mí? Sí, mi amor. ¡Ay, la quiero oír! De mi propia inspiración. ¿Es más bonita que la mía? Sí. ¡Ay! Vamos a ver. ¿Quieres oírla? Sí. Me enamoré, me enamoré. Lo vi solito y me lancé. Me enamoré. Me gustan esas orejitas. Me gusta esa colita. Ay. Qué lindo, mi amor. Ay, yo soy lindo. Te amo. Me ama. ¿Quieres conocer a mis hadas? Sí. Las voy a llamar. Para mí. Sí, para que te sirvan. Ahora me sirvan. Flor de guisante. De la araña. Polilla. Grano de mostaza. ¡Presente! Sean atentas con este noble caballero. Salúdenlo y preséntenle sus respetos. Salud, oh mortal. Salud. ¡Salud! Ay, ¿me podrían decir sus nombres, por favor? Telaraña. ¡Telaraña! ¡Ay, telaraña! Me acuerdo que me hice una cortada y me la cubrí con una telaraña. ¡Ay, sí! ¡Telaraña! No, no, no. Flor de guisante. ¡Ay, me acuerdo del almuerzo! ¡Ay, flor de guisante! Polilla. ¡Ay, en el baúl de mi abuela! Y estaba lleno de polilla. ¡Listo, la hablaría! ¡Ay, me acordaré de mi abuela! Grano de mostaza. Grano de mostaza, Pedro. Para el próximo asado, acuérdate la mostaza. ¡Ay! ¡Ay! ¡Qué lindo! Thank you.
Vicente, no, no comprendo lo que quieres decir. Por supuesto que no, porque esto es una pantalla. Dígame, oféndeme, que si tuvieran piedad o educación, no me harían este agravio. Pero ¿qué más puedo pedir si en parte es culpa mía? Así que me regreso. No voy a seguir con esa broma. No, Elena, escúchame por favor. Vida mía. Vida mía. Digo que te amo más de lo que eso pudiera amarte. Tarde. Retírate. Vamos a probar. ¡Instante! ¡Ven! ¡Basta! Esto es fruto de tu negligencia. ¿Tú hiciste esto por equivocación? ¿O acaso lo hiciste por pura bellaquería? Créame, rey de las sombras. Me equivoqué. Pero no me dijo que la tenía en sí. Lo reconocería por la ropa ateniense que vestía para probar la inocencia de mi acto. Basta ver que puse la flor mágica sobre los ojos de un ateniense. Estábamos huyendo de aquí. Después hemos despertado. Creo que tal vez nuestros sueños e ilusiones se elevan como grandes nubes en el cielo. Ya sé. Yo veo esto como con ojos dobles, así como cuando las cosas parecen confusas, ¿no les parece? Sí, sí, tienes mucha razón. Es como si viera a Demetrio como si fuera mío, pero a la vez no. Pero, ¿y si el duque lo necesita? Muy probablemente. He escuchado las trompetas. Mi padre también. ¡Hipólita! ¡Vamos! ¡Vamos! Hoy celebraremos. ¿Acaso habrá parranda? ¿Habrá obra de teatro? ¿Pero dónde está nuestro jefe de júbilos? Filóstrato no se encuentra, pero aquí ha dejado una lista de los deseos ya dispuestos. Podemos seguir. Vuestra Alteza escogerá el que desee el primero. Sigan. Tomen asiento, por favor. Buen ejeo. A ver, una brevísima escena aburrida de la tragedia alegre del joven Píramo y aquí. Como bien dice el dicho, no vale hablar, sino hablar con propiedad.